Alright guys, go for it. Dyma chwaraeon ar waith. Dyma peirianneg. Nyrsio. Dyma'r gyfraith, cerddoriaeth, ffotograffiaeth, ffasiwn ar waith. Dyma Brifysgol De Cymru ar waith.